Koson lo ko ho. Thengpi arum kangni phrong ateng te tomo chethan rong si me bo ko. Kopi atomo ni lo ma ko nang ke ho. Ajar atomo si te ko chethan nang he. Tomo along ke nangkelang arat atum ta nangnekdun soi chisi. Tomo along ta nangnekdun ma pulo tiko. To ente pangcheng non to. Atomo la pulo tiko. Hala netum rong monit he. Hala ko nang chini bo hala kangtang aphan he. Ha a-ong hem chedamlo ta ho. Ne ong arong abang ke, kethek chekrong mati ke lo huni. Arong ta dukbok apot, lasi laso monit aphan English alam pensi kangki dam nangpo ne. Kali pulote nephan lu-ong tingkokpo. Excuse me, bro. Yes. Pilo? What is the name of this village? Laso arong amen he Tharmit Langso pu tiko. Do you know my uncle, Ram Ingti? Komat Ram Ingti ma ko ho? Ram Ingti ta do-o le ma ho dak arong ke. Excuse me, why are you replying in Karbi? You don't know English or what? Little little thek tiko, but broken ho. No, no, you don't know English. That's why you are not speaking. Oh, mane, you think I know no English, ha? From my birthhood, I speak so English that U umbrella, C cat, D dog, E elephant. You know, I know. No speak to. Meng methan, ingnar, no deng, ha? And I know so English, so English that from my babyhood, birthhood, I speak mommy, papa, not Popeye. No, your uncle, Ram Ingti home is no go this side, go this side. Your uncle house is no, no this. Yes, yes, this. Go this. I go this. Ha? Sala. Think no, I know English. Ha? Pupi pitong kaningje kang re ne ho. Lapusi yes, yes, yes pule lapulo dampo sita. Thank you, korte. Oi ko, ha Diphu, nini Kareng asopo kali ma nang? Who Kareng? I don't know. And why are you talking to me in Karbi? I don't understand Karbi language. Is, ne mehai kali bon la jo. English alam pen nangki bokbok nangki derder dele. Vang bilang bon, tovar beng hong brong po. Damjuilo bo. English alam abisi chehothu jat apor ma mane la ho. Bang ke nangkangthum un ne pini anta. Is, therak thu melo, damjui pu ne ta ho. Lason lo jo atomo ke. Ko lamdet atomo boi. Lamdet ta he ko. Ingnek thu meme ko atomo ke. Eh, laso amonit atomo ma. Nelong ta dolang laso amonit atomo ke. Kalang ma. Ho arjuno ho nangthanpo. An ke chopo pu ha baby. Chobom non te mati. Jo ne alomso Philippi atum pen alomso jui dam rai lang pu jo. Lake oi, sarmar atum aphan pon nangne pulo ke siksak rapik non ta phone a-call lok lilo ke jo. Ne kalilo te oi, bang si nangdunji poret le. Ho nangtum ta nangdodun joi tha ho. Hello. O chobom non ti. Ne vangve te ke nang ta an chochip ujat ma. Thang thelo ti ho. Choma chono, han ke ha, ingki ok pakreng ta dolang, phak ok pakreng ta dolang lapen ha. To, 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 vangpo ho. Malomso ninghong chano de. Ba, ong nang hane la anini nangchinghon lo ma. Nang ave te an chochip ujat lo ma. Mo non phi pen netum along nangjuidunji pulote nini aphan chebai kang pame pame tu dei. Nangtum ke ingtang ai ai tha, nangtum det ke juidam thek pateng lo. Da, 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 lahai lam pa-ong na lo, dam le dam nang. Ha, ha. Ba, ne avedet amat nang non anta an chochedet khangjang lo he. Pada bisan san ke ne avedet ta chome mati, chotun vongvong chodang vongvong non. Nangli chimi ke ji pu chinip he. Nang nangchinilo ne ke han an chotun ik the pu ke. Tunam sera o ne ke an kangchir lo. Oh, Arnam. Kopi akopai ne tangrong lo ma ho. Lapu ke bang nai matha dun ke anta. Apiso chinghon pik. Ani choteng hong kok ti pusi matha thalo. Sita konat lang ma nephan si nachinek thurong yo. Kopi pha, kopi pha. Aphrang mane neng than lo bo, nephan anto nek the puke. Tun lo ma da. Nang methang si nang ning dok te choklo pupo. Nang si tun lap pupo. Non ke tun lo mo, ne ke tun de. Kangchir lo de ne ke. Tun lo mo, non ma. Tun lo bonte. Choi peri le, boi dam phak nu, sonsi nangphan ta nang boi dam phak nu dak lo yo. Lapuson jo, laso amonit kepho ke. Thut ko. Apiso bang penang na chinghon o puson si karjudun long he. Non bang ke apiso bang chinek chot bo ko. Chinek ot kali, chinek pikhang ya. La le hong ketetang lote apiso ta an chochelo. Mo la hem le mati, hem la hem le lote lasi. An tunji, han tunji, an si an cholong. Hut ko, ne ke lason apiso nang ne ko. Nang le nang ne pusa bang ke longlok lo mati ko. Hut ko lahai la methara ne lo damang ta. Da. Mo kaprek atomo ke, kaprek long ethan na. Long, longlok lo te ma ko. Oh, da. Da, da.